2020 küm January ta 1 nungi tenzüker külen, tanü January 16, Tsüngremer taochi Tsüngrem temeim agi amangba purtem koika tanü tashi len ania aruagi asenok taküm kibongtem toktsü lir. Asenok ajaki Tsüngrem tenüngsangdi, mezüngbuba nung ni aser ozü kibongi nenok ajak dangi küm tasen salem Tsüngrem tenüngsanga abener. Ni amanger asenok ajak iba tekülem nung Tsüngrem o angaba agi asenok ano tanela nung tali temoatsü ngua aser iba küm 2021 küm ya Tsüngremer temoatsü nung, Tsüngrem taochi nung, Tsüngremer leniba nung asenok iba küm tepiyong jaja aotsü tamang teimla ka taonung ni asenok den Tsüngrem o ka lemsatsü asoshi Tsüngrem tenüngsanga noktaka lir. Asenok tamangertem asoshi January nungi December tashi ita 12 nung ya, ni amanger tamangertemi tanga dang nendaka aser timtiba Tsüngrem dang sarasadembaji January ita ya asütsü ta ni bilemer. Kechiba ta sür bangla, asenoki küm tasen yongya süta atar külen January ta kodang asenok dangi Tsüngremi moatsür, asenok kija taküm nung, asenok kibong nung, asenoki Tsüngrem dang sarasadembaji, iba küm tepiyong onok jajayong aodang kü taküm ozü kibong, Tsüngrem, nai kümzükang, nai onok moajang, nai onok lenaniang, nai onok takokba nung nai yariang, onok tasüba telinaktsü, timtem telinaktsü ta asenoki onük balala Tsüngrem dang sarasadema, aser tongtibangsa asenok kija, asenok kibongtem atema, asenoki tanga nendaka sarasademba iba ya küm tepiyong kodang asenoki reprangdangdir, January ita yasa balaka kija kibongtemi Tsüngrem dang sarasademba iba ya lir ta ni amanger. Aser ji kanga dang shitak, kechiaser tetenzük nungi asenok Tsüngrem den longjema Tsüngrem dang yamaji pa leniba, pa atenba meshia, Tsüngremer tekümzükba meshia, Tsüngremer temoatsü meshia, asenok jaja yonga aotsübaji kanga dang tongtibang lir. Aser yamaji shirnoki Tsüngrem dak yimla, iba tamang timla nung, iba küm tenzüka aor Tsüngremi kodanga asenok sarasadem amajok mesüdaktsütsü ta asenok ajaki Tsüngrem dak tamang timla yuti. Taonung ni asenok den Tsüngrem o kar lemsatepnübaji, tongtibangsa Davidi Tsüngrem dak tamang yua sarasademba iba nungjagi tongtibang sür külen ni asenok den Tsüngrem o kar lemsateptsü asoshi sarasadema renema lir. Aser iba o amangba purtem koi nakati angashidir, iba o ajanga nenok moatsütsü ta ni sarasadema iba Tsüngrem o lemsateptsü. Asenok den ni sarasademdi. Oba Tsüngrem, küm tasen ka nai onok nem moatsür külen, iba küm 2021 küm onoki Kibuba January ta 1 nungi jaja yonga arudang, tanü January 16 tashi Tsüngrem temeim, Tsüngremer taochi tulu agi nai onok kümzüka len ania aruagi, taonunga ne chirtem, Kibuba taküm Tsüngrem külemi tamang ka nung longjemer, ne o jembia, ne o anga, na nung ya ano tali temoatsü angutsü sarasadema amendang, aser ne o angadang, ne o jembidang, Kibubai ne o jembir aser ne o angashirtem ajak Tanela Temeshi agi nai semdanga onok ne o angatettsü, Kibuba, aser ne o ajanga onok temoatsü angutsü, nai onok yariang ta, iba tekülem Kibuba nem bendanga agütsü sarasademer, Oba nai mulungba madang sang. Amen. Asenok den taonung ni azüngtsü asoshi shimtetba laiji, Tenüngsangken 16, tukong 8 nungi 11 tashi nungji, Davidi pa tamang Tsüngrem dak yua sarasademba iba indangji asenoki angutsü. Tenüngsang Ken 16 tukong 8 nungi 11 tashiji asenok ajak tenüng nung ni yamai züngdi. Ni Kibubaji kü jakdang maneni ayutsü, kechiaser pa kü teka tajichilen ali nung ni marakzütsü. Aji asünung kü mulung pelar, aser kü nela pelasüter, kü temanga teimla nung anisüngzüktsü. Kechiaser nai kü nela Sheol nungi kümzüktsü. Na tatenba nung tapensa tepela lir. Nai kü dang taküm lenmang sayur. Na tatenba agi ni peladaktsür. Na teka tajichi nung tatem maka jangratemtsü lir. Iba ya Tsüngrem o lir. Tsüngrem o ajanga asenok maneni moajang. Ni Kibubaji kü jakdang maneni ayutsü. Kechiaser pa kü teka tajichilen ali nung ni marakzütsü. Dawid ya shiba oji kanga dang pa mulung lemtetba aser pai tasüita pai Tsüngrem dang ashibaji, ni Kibubaji kü jakdang maneni ayutsü. Asenok Aortem tongtibangsa tebur aremi aonung, aremi kodang odir, tamasa shiba nübu tajung lir, pai aremji lenmang lepoka, jemteta, mesemteta anir aor. Kechiaser pai lenmangji kanga junga parnok aotsü sadema lepoker aser parnokji iba jakdangji pai aniba lenmang nungji aor. Kechiaser arem nungji aya sü lir. Mesüra bangla ano kibura alitsü lendong aketba. Anungji shiba tejak pa jagi lenmangji jemboka aor, lenmangji lapoka aor, aser pa sülen shinok arur parnokji pa sülenji pai yama lenmang lapoka aoba nungji sadem sadema tetsübu kecha mali, timtem kecha mali, pa sülenji anidaker. Anungji iba metemji Tsüngremji asen jakdang yura bangla, Tsüngremji asen jakdang odaktsüra bangla, asenok jajatsübaji asenok asoshi tetsübu kecha mali ta yangi asenoki Dawid ya shiba nungji angateter. Tukong 8 nungji tongtibang ojang ana Dawid ya shibaji kodang asenoki reprangdangdir mezüngbuba nung ni Kibubaji kü jakdang maneni ayutsü. Tetenzü, Kibubai aniba lenmang nung jajatsü, tejakdang Kibubai aniba lenmang nungji ni jajatsü. Aser pa tekümzükba nung ni jajatsü. Kechi tia arudi aroka metsübui Kibuba kü jakdang yur ni jajatsü. Maneni ta asübaji, tatem maka 2021 küm December 31 tashi, asenoki angatettsü agi, iba 2021 küm ya, ni Kibubaji kü jakdang maneni yur pa sülen anidaktsü ta ashiba amaji. Dawid ya ashibaji, ni Kibubaji kü jakdang maneni ayutsü. Tanabubaji, pa kü teka tajichilen ali nung ni marakzütsü ta shia lir yangi. Dawidi shinübaji, Kibubaji kü tekümzüker, pai ni len anir, pai ni moatsür, anungji pa kü teka tajichi ali nungji ni metsübutsü, pai ni kümzüktsü, pai ni lendong nungi pai ni kümzüktsü. Na, sustainer and protector ta shia lir Ingraji nung. Tsüngremji kü tekümzüker, aser pai ni len anir, ni kü jakdang ayuba agi, pai kü nem tashi agütsür, pai ni kümzüktsü ta Dawidi shinüba. Tsüngrem asen jakdang liar bangla, asenok tasüita, tashita, asenok jajatsü, ibaji Dawidi ayongzükba asenoki angur. Tenüngsang ken 10, tokong 6 nungja asenoki kodang reprangdangdir, pai pei sasa ashir, ni marakzütsü, putu ajak nung ni timtema malitsü. Meimchir, asenok taküm nung, timtem balala, shisabulu balala, oda tasüba ajirur. Saka Dawidi ashibaji, pai pei sasa ashir, ni marakzütsü. Putu ajak nung ni timtema malitsü, mapang ajak nungbo ni timtema malitsü, kechiaser Kibubaji kü jakdang ni maneni ayutsü. Aser pa taka, pa ka nung kü taka tajiji yur külen ni tashita marakzüa litsü. Timtem, shisabulu, mangyim tia balala, asenok meimchiri ajirutsü, saka item amala tia aruaka, Tsüngremi asenok süngzüktsütsü, Tsüngremi asenok aneptsütsü, Tsüngremi asenok kümzüktsü, asenok shisabulu tia nunga, Tsüngremi asenok yaritsü, asenok makamai tia nunga, Tsüngremi asenok moatsütsü ta asübaji, Dawidi chichia meteta, ni Kibubaji kü jakdang dang ayutsü ja. Aser pa taka tajiji agi kü den aliba ni meteta, ni marakzü nokdaktsü ta shibaji asenoki yangi angur. Ano Tenüngsang Ken 121 tokong 5 nungja, kodang asenoki reprangdangdir, Kibuba, na tanüker lir. Kibuba, na tanüker lir. Na taka tajijilen madak Kibubaji na aküm lir. Kibubaji na tanüker aja. Kibubaji kü tanüker aja. Kibubaji asenok tanüker aja. Asenok kechi tetsübutsü, asenok kechi shisabulutsü. Anungji Dawidi iba tamang tenangzükba anaji yur külen, pai tasüita ashibaji, asenoki kodang reprangdangdir, tokong 9 nungi 11 ta shinungji, asenoki kodang reprangdangdir, Dawidi ashibaji, Kibuba kü jakdang maneni ayutsü, aser pa taka tajiji, kü taka tajiji nung ni tashita marakzütsü ta asüba iba kuliji kodang asenoki reprangdangdir tokong 9 nungi 11 nungji tongtibang ojang jangratemtsü ishika lir. Aser ibaji asenoki tokong 9 nungi kodang reprangdangdir, mezüngbuba nung Dawidi ashibaji, Kibuba kü jakdang maneni yua, aser ni pa dak tashita marakzüa aliba jagi kü mulung pelar. Atiadotem, kü mulung pelar. Tsüngrem asenok den atemba agi, Tsüngrem asenok jakdang odaktsüba jagi asenok pela lir. Tanabubaji, kanela pelaseter. Na, jangratemtsüji. Mezüngbubaji, Kibubaji asenok jakdang maneni ayuba agi asenok tepela nung alir. Asenok mulungjang pela lir. Aser iba jagi asen tanela pelaseter ta shia lir. Ano jangratemtsükaji, temulung pelaba, tanela pelasetba jidang masü saka, kü tamanga teimla nung anisüngzüktsü, asenok temang ya, alishi temang ya, Tsüngrem asenok jakdang teti aliba jagi, asenok temang ya anisüngzüka Tsüngrem dak asenok metaloka lir, Tsüngrem dak asenok jenoka lir ta yangi shia lir. Pezübuba nung asenok ya tokong 10 nungji kodang reprangdangdir, nai kanela Sheol tasüyim nungi kümzüktsü, tasütsü tia nung ya, timtem khuret balala aruba item tia nung ya, nai ni kümzüktsü. Dawidi ashibaji jangratemtsüka lir. Tasü ita, pa tamang rangben agi Tsüngrem dak yimla pa ya ashibaji, ni Kibubaji kü jakdang yua, pa dak ni tashita marakzü nokdakba jagi, ni tasütsü kanela, tasütsü Sheol nung ya ni kümzüktsü ta shia lir. Ano jangratemtsükati, na tatenba nung tapensa tepela lir. Oh, hallelujah. Tsüngrem atenba nungji asenok meimchirtem tapensa tepelaji iba jagi dang. Rongsen akümba jagi tepela lir. Na, shirnur tajung akümba jagi tepela lir, takokba jagi tepela lir, kiyojen tajung ka yangluba jagi tepela lir, kari tajung ka aliba jagi tepela lir, senai ka aliba jagi tepela lir. Saka tepela tapensa akümbajibo asenok taküm nung, asenok kibong nung, Tsüngremji asen jakdang ayuba jagi, Tsüngrem dak asenok tashi ta marakzi nokdakba jagi dang, tepela tapensaji iba jagi dang kümdaktsür ta Davidi shia lir. Ano kaji kodang reprangdangdi, nai kü dang taküm lenmang sayur. O, charatemtsüji koda, Tsüngremi asenok dang taküm lenmang sayubaji, pa asenok jakdang ayuba jagi, pa asenok jakdang jajadaktsüba jagi, Tsüngrem sülen asenok anidakba jagi, asenok dang taküm lenmangji pai sayur. Adianutem, koda jangratemtsü, koda tasaiter. Ano ka kodang asenoki reprangdangdir, na tatenba agi ni peladaktsür. Tsüngrem atenba agi dang pelar aja. Alima nung tepelaji kena asoshi dang. Saka asenok jakdang Tsüngrem teti ayuba jagi dang, asenok tepelaji peridaktsür ya. Na atenba agi ni peladaktsür, Tsüngrem atenba agi dang asenok peladaktsür ashi, aser iba tepelaji tenti tatemba ka tepela ashi, Tsüngrem metener bangla na pelabaji kundai shika dang asütsü nung, na pelabaji ita ka dang asütsü akok. Na pelabaji ita shika mapang tatsüka dang asütsü akok. Saka kodang asenok jakdang asen Kibuba Tsüngremji teti jajadaktsüdir, aser pa dak asenok tashi ta marakzi nokdakdir, asenok pa atenba tepelaji kecha tena metemdangtsü makok, iba tepelaji asenok asoshi Tsüngremi yutsü lir ta Davidi kanga jangja jangja shia lir. Kibuba nung asenoki kodang reprangdangdir tukong 11 nungji, ne taka tajichi nung tatem maka jangratemtsü lir. Tsüngremer taka tajichi nungji, Tsüngremer tashi nungji, teti tatem maka jangratemtsü lir. Jangratemtsü ta asüba dak alangka kechi aliaka? Na, kari tajung ka lir, ibaji anishibaji jangratemtsü ka lir. Ki tajung ka yanglur, yangji alibaji jangratemtsü ka lir. Rongsen aika yur, yangji jangratema nüngdak balala taloka asenok chia jema aliba jangratemtsü lir. Chirnur tajung, tashi anga, takokba nung parnok aobaji jangratemtsü ka lir. Kibong nung, apuani jala jabaso, longjema pelatepa alibaji jangratemtsü, jangratemtsüji ibaji. Saka item dak alaka, item dak alaka, tatem maka jangratemtsüjibo, asenok taküm nung, asenok kibong nung, Tsüngremji asen jakdang pa leniba nung asenok jajaba, iba jangratemtsü, ibaji kecha dena atishitsü makokba jangratemtsüji lir. Temeimbatem, asenok asoshi 2021 küm ya koma jaja aotsü nai ni memetet, asenok shinga ya memetet. Tanü tashi nungbo, aika asoshi junga dang tenzüka oa alitsü ta amanger. Aika kibong nung tasüba atalokogo. Aika taküm nung timtem balala ataloker, tang tashi nung, tanü January 16 tashi nung ajurua alitsü akok. Saka December 31 matong tashiji, na aser ni, ner kibong, ozü kibong, koda aotsü, koma tembangtsü, ibaji shinga ya ashitsü makok. Saka asenok asoshi teimla ka lir. Na asoshi, ni asoshi, ner kibong asoshi, ozü kibong asoshi, teimla ka lir. Aser iba teimlaji Dawidi ashiba amaji, ni Kibubaji kü jakdang maneni ayutsü. Kechiaser pa kü taka tajiji len ali nung, ni marakzütsü ta shia, tasüita jajatsübaji, Tsüngrem dak asenok amanga, Tsüngremji asen kibong asoshi lenir südaktsü jajatsübaji, iba ya kanga tongtibang lir. Ashiba ama, jajayonga aodang, asen jakdang kechi lir asenoki mementet. Ai asüa litsü akok, kiperja litsü akok. Asenok aotsü asoshi tetsükdaktsü balala litsü akok. Saka shiba lenir lir, pai ibaji jemboka aor bangla, ibaji pai merükteta aor bangla, pa sülen anidakbaji timtem mali, shisa pulu mali, jaja aotsü. Tsüngrem asenok den tener bangla, o ta asüba arung, asenoki item ajak koktettsü. Timtem balala aroka, Tsüngrem asen den tener bangla, asen jakdang, asenok jakdang, Tsüngremji jajadaktsüra bangla, item ajak nungi pai asenok senteptsütsü, pai asenok kümzüktsü. Timtem liaka, iba timtem nungi mapang talangka asenok timtem mamenoktsütsü. Shisa pulu khuret aroka, asen taküm nung, asen kibong nung, asen Tsüngremji, asen Kibubaji asenok jakdang odaktsüra bangla, asenok jakdang yuar bangla, item khurettemji Tsüngremi pongba kümdaktsütsü. Aser item khurettem nungi pai asenok kümzüktsü. Shibaisa, Dawidi ya shiba ama, ni Kibubaji kü jakdang maneni ayutsü. Pa kü taka tajijilen ali nung ni maraktsütsü ta ashitsü. Atianutem, asenok asoshi iba ya kanga tongtibang lir. Ni ano tatem nung lai tukong kar süngdi. Tenüngsang Ken 73, tukong 23 nungi 28 ji, kanga dang tongtibang, jangratemtsü tayongzükba Dawidi ano maneni ashiba asenoki yangi angur. Tenüngsang Ken 73, tukong 23 nungi 28 ta shiji, asenok deni yamai zünga ludi. Tukong 23 nungji, aji saka ni maneni ne den lir, nai kü teka tajiji nung süt. Tsüngrem den maneni aliba jagi Tsüngremi asenok teka tajiji nung süiter pai lenanir ja atianutem. Timtem aroka, shisa pulu aroka, khuret balala aroka, asenoki Tsüngrem dak maneni lia, pa den maneni jajar bangla, pai asenok süitja. Tukong 24 ji arbangang. Nai na shisatsü agi ni anitsü, hallelujah. Aser tatem nung sentsüwangshi dangi anitsü. Tsüngremer shisatsü jagi asenok anitsü ja. Kümteng piyong asenok jaja aodang, anogo ka nungi ka asenok jaja aodang, Tsüngremer shisatsü jagi pai asenok anitsü. Aser tatem nung sentsüwangshi dangi anitsü. O Tsüngremer tenangzükbaji koda. Tukong 24 nungji arbangang. Nai na, sorry, tukong 25. Kotak nung ne dak alema ni asoshi shiba li. Kotak nung na dak alema ni asoshi, ozü kibong asoshi shiba li. Aser alima nunga, aser alima nunga na dak alema ni akineba shinga melika. Kotak nunga na dak alema shiba li. Aser alima nunga na dak alema ni akineba shiba li. Rongsenji asenoki akiner. Takokbaji asenoki akiner. Konang nüngsangji asenoki akiner. Tepelaji asenoki akiner. Saka item dak alaka, alima nunga ne dak alema ni akineba shiba li, kechi ali ta asenoki Tsüngrem dang shiteter bangla, Tsüngremji asen jakdang odaktsüra bangla, Tsüngremji asen kibong asoshi teti asenok jakdang yuar bangla, alima nunga na dak alema ozü kibongi ni akineba shinga melika ta asenoki mezüngbuba Tsüngremji shimtetra bangla, asen jakdang, asen sülen, asen taka, tajichilen, tapelilen, Tsüngremi na asenok moatsü jaja. Tsüngremi asenok kümzüka lendani jaja. Mezüngbuba asenoki Tsüngrem dang shimtetra bangla, Tsüngremji dang asen jakdang odaktsüra bangla, rongsenja ne meyong, konangja ne meyong, tepelaja ne meyong, takokja ne meyong asütsü. Tukong 26 nungji, kü shi aser kü mulungi tamakok ngua. Kü shi aser kü mulungi tamakok ngua. Saka teti o kü mulungjang tashi aser shilem lir. Mapang kaka timtem aruaka, mapang kaka tamakok nguaka, kibong nung koda masü tia aruaka, itemji aruaka, asenoki Tsüngrem kü mulungjang tashi aser shilem lir ta asenoki kodang shiletir, iba jagi asenok asoshi anisüngzüka angutsü. Iba jagi tamakok jagi takok pai melentsü. Iba jagi shisabulu jagi tesünep benarutsütsü. Iba jagi tejashi jagi tepela melentsütsü. Iba jagi shisabulu aliba mulungjangji melenshitsütsü. Kechiaser Tsüngremji dang asenoki mezüngsüdaktsüra bangla, asen jakdang jajadaktsüra bangla, pai item ajak nungi asenok süngzüktsütsü. Tukong 27 nungji, saka shiri na nungi talangka pila lir, parnok atangji samatsü. Shiri na senzüka toktsür, nai parnok samatsütsü. Shirnoki Tsüngrem talangka pila ayur. Shirnok Tsüngrem nungi pila lir, parnokjibo samatsüsa, parnokjibo teti asoshi Tsüngremi senzüka yutsütsü ta dang shia lir. Anungji yangi tukong 28 nungji kodang abenangdi, saka ni asoshi Tsüngrem anasa alibaji tajungtiba. Dawidi ashibaji na, ni asoshibo Tsüngrem anasa alibaji tajungtiba. Na mapa ajak indang ni ashitsüsa, ni Kibuba Tsüngrem kü jenokdak kümdaktsüogo. Adianutem, amangba purtem, Dawidi ashibaji na, ni asoshibo Tsüngrem anasa alibaji tajungtiba. Tajungtibaji kechi ta sür bangla, Dawidi ashir, ni asoshibo Tsüngrem anasa alibaji tajungtiba, na mapa ajak indang ashitsüsa. Tsüngrem mapa ajak indang ashitsüsa, ni Kibuba Tsüngrem kü jenokdak kümdaktsüogo ta shia lir ya. Tenüngsang Ken 16 tukong 8 nung ashibaji, ni Kibuba kü jakdang maneni ayutsü. Kechiaser ne kü taka tajiji nung marakzütsü ta ashibaji. Dawidi ashiba o jagi, Tenüngsang Ken 73 tukong 28ji, ibaji pai kuli agütsüba lir. Kechiaser pai ashir, saka ni asoshi Tsüngrem anasa alibaji tajungtiba, na mapa ajak indang ni ashitsüsa, ni Kibuba Tsüngrem kü jenokdak kümdaktsüogo ta pai kuli asübaji, tanü asenok asoshia iba ya tayongzükba aser iba ya asenok asoshi challenge iba ya ni süner. Anungji iba 2021 küm asenok jaja yonga aodang, asenok kecha taküm asenok kibongi yamai ta shitetra bangla, Tsüngrem anasa lia, Tsüngremi inyakba shisadanga, Tsüngrem dak jenoker, pa tekümzükba nung, Tsüngrem asen jakdang maneni iba küm tepiyong asenok jajara bangla, David ya shiba ama jai. Asenok mulung pela litsü. Asenok nela, asenok tanela pelasütsü. Asenok shi temang ya ani süngzüka litsü. Aser iba tekümzükba nung tasütsü, na, Joel nung ya pai ni kümzüktsü ta asüba ama, tasütsü nung ya pai asenok kümzüktsü. Tsüngrem tatenba jagi asenok tapensa tepelaji alitsü. Aser pai asenok asoshi taküm lenmangji sayutsü. Asenok pa nungi pila maotsü. Asenok pa taochi nung anogoshia ajajatsü. Anungji asenok amangba purtem ni tang nung ayongzüktembaji ojang ka iba ya dang shiner. Iba 2020 küm ya January ta nungi jaja arogo, anogo 16 tembang arur. Tanüngba anogotemji December 31 tashi nungji, nai ner kibongi asenoki yamai dang shidi. Ni Kibubaji kü jakdang maneni ayutsü. Ni Kibubaji kü jakdang maneni ayutsü. Aser pa tashi nung ni marakzütsü ta asenoki shiteta, asen taküm kibong iba küm temoatsü nung jajadi ta, ni iba o ajanga asenok ayongzüker sarasademdi. Oba Tsüngrem, Nao tulu asoshi na nem tenüngsang agütsür. Onok tamanger shiai, ne dang, onok jakdang na ayutsü, onok ne jakdang jajatsü. Aser na leniba nung onok jajatsü. Na onok asoshi tekümzüker, na onok asoshi teyarir tulutiba, na onok asoshi temoatsür ta, Oba onoki agizüka, onok jakdang na jajadaktsütsü, aser iba küm tepiyong na leniba nung onok kecha kibongtem jajatsü, Oba nai ne o angashirtem ajak moajang ta Yisu tenüngsanga sarasademer, Oba nai mulungba ama sang. Amen.